ҡунаҡтар, бөгөн һеҙҙең иғтибарығыҙға Ишембай ҡалаһының 34-нсе һанлы балалар баҡсаһының мәктәпкәсә белем биреү 6-нсы төркөмө башҡорт халыҡ уйыны Йәшрәм яулыҡ тәҡдим итәбеҙ. Рәхим итеп ҡарағыҙ. Йәшрәм, йәшрәм яулығымды йәшел ҡайын алдына Һиҙҙермәйсә алып китәм бер иптәшем артына. Һиҙҙермәйсә алып китәм бер иптәшем артына. Балалар, кемдә яулыҡ? Роксана һәм Лейла. Роксана менән Лейлаға ниндәй наказ бирәбеҙ? Ниндәй наказ бирәбеҙ, балалар? Танцевать. Бейеһендәр. Роксана һәм Лейла түңәрәктең уртаһына сығығыҙ. Ҡайҙа әле беҙгә үҙегеҙҙең бейеүегеҙҙе күрһәтегеҙ әле? Афарин, ҡыҙҙар! Лейла һәм Роксана беҙҙең көтөүселәр. Уйынды дауам итәбеҙ. Йәшрәм, йәшрәм яулығымды йәшел ҡайын артына Һиҙҙермәйсә алып китәм бер иптәшем артына. Һиҙҙермәйсә алып китәм бер иптәшем артына. Балалар, кемдә яулыҡ? Сережа һәм Муратта. Сережа һәм Мурат, выходите. Түңәрәктең уртаһына сығығыҙ. Сережа менән Муратҡа ниндәй наказ бирәбеҙ, балалар? Бейеһендәр. Ҡайҙа әле, егеттәр, беҙгә үҙегеҙҙең бейеүегеҙҙе күрһәтегеҙ әле. Афарин, егеттәр! Йәшрәм, йәшрәм яулығымды йәшел ҡайын артына Һиҙҙермәйсә алып китәм бер иптәшем артына. Һиҙҙермәйсә алып китәм бер иптәшем артына. Балалар, кемдә яулыҡ? Кәримдә. Кәримгә ниндәй наказ бирәбеҙ, балалар? Шиғыр һөйләһен. Кәрим, түңәрәктең уртаһына сыҡ. Афарин, Кәрим! Уйыныбыҙҙы дауам итәбеҙ. Йәшрәм, йәшрәм яулығымды йәшел ҡайын артына Һиҙҙермәйсә алып китәм бер иптәшем артына. Һиҙҙермәйсә алып китәм бер иптәшем артына. Балалар, кемдә яулыҡ? Русланла. Русланға беҙ ниндәй наказ бирәбеҙ? Йыр йырлаһын. Руслан, түңәрәктең уртаһына сыҡ әле, беҙгә йыр йырлатып күрһәт.